Dawqshawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr nar Sawrlavmoq laer kur ma. Arjeuq arca nar kawfni ghoeq lawq. Ngar yaerbof dzaw yaq ardanq bae-eu khof baenae jawrluf ma. Iqnan Miqyaer nae ngaq-anr lavpar naeqlaf-euq gar nae sarkir kamq lar ma. Ngar Kalizaq-eu yawqjir-anr nae daefle ma. Ngar yawtir ghae nae uqduq tanqnymr baenae le, Miqyaer-euq dawqkawq lafmur tov ghae-eu jawr jawr-aer huiqlar ma. Ngar arcuiv huiqlar nar, uqduq tanqnymr kawfni maqpar le. Aernar, yawqha-euq nuikhanr taef-aer geuf geuf-aer game lafmur tov ghae-eu muitif-awr nae, aerdawq jir ni maqgaq ler ni teulof jawrlaf ma. Nar ngar heugar yaerbof jawrlar ngae, Miqyaer ngaq-anr baenae lavpar naeqlaf-euq mae. Ngar Miqyaer-euq yaerbof kawfni guinya lar, Miqyaer nae aryamq yuf taf ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-anr baenae nuinanq nuiyu, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq ngaq-anr baenae bifnaeq laf-euq mae. Ngar piqteum ngae ya ghof ir ngae, ngar ngamaf uqduq tanqnymr bae le-awr nae, aqnur caw deuq-anr maqaer, sheuqghae ler ma, dawqcar car-eu gar maqaer, hawr nae hawshuif jaq ngae kawfni ngar pirtiqkawv yageuf ma. Teumirnae ngar Miqyaer baenae guiqlanq huiq mawf mir-a, guiqlanq huiq khof mawf mir-a lawq. 2 Beqtuvluv deuvma 1 deuvyaq 10, Miqyaer nae nawmaf-anr kur-awr tserdov-eu jeq byacaevni dovlar paq-aer yawkhav-aer laejae-awq. Aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer ngaq-anr baenae tser-awr nae, Miqyaer ngaq-anr baenae parnaeq laf-euq gar hawngae, Miqyaer nawmaf-anr kawfni kurluf mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Guiqlanq huiq ma.